الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله إنك لخير الأرض الله وأحب أرض الله إلى الله ولولا أني أخرجت منك ما خرجت قال رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Qıymetli ve ürmetli dindaşlarım! Vatan, insannıñ keçmişinden emanet olıp alğanı, acı ya da tatlı hatıralarnen tolu ve üzerinde yaşalğan topraq parçasınıñ adıdır. İnsan, tarih ve medeniyetniñ şekillengeni, aqraba ve ecdadınıñ yaşağan topraqlarğa ayrı bir sevgi duyar. O yerden uzaqlaşqanı ya da uzaqlaştırılğanı vaqıt Vatanını sağınır ve oña asret qalır. Ecdadımız onıñ içün Ana kibi yar olmaz, Vatan kibi diyar olmaz sözlerinen bu duyğularnıñ eñ güzel bir şekilde ifade etkendirler. Sevimli Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de doğıp ösken Mekke şeerini ayrı bir sevgi, o şeerge ayrı bir sevgi issetkendir. Ve bu sevgisini bütün insanlıqqa ders verecek şekilde şu güzel sözlerinen ifade etkendir. Ey, Mekke! Vallahi sen Allahnıñ eñ hayırlı ve Allahqa eñ sevimli olğan şeersiñ. Senden çıqarılmasa edim, seni asıl da terk etmez edim, dep buyura Peyğamberimiz. Mühterem müminler! Yüce Allahnıñ lutfu ile Qırım topraqlarını milletimizge vatan yapqan ecdadımız bu vatannı malları ve canları ile qorçalap, üzerinde medeniyetler qurıp, bizlerge biñlerce eserler emanet ettiler. Hiç unutılmamalıdır ki, tarih saasından silinip ketken milletler duşmanları küçlü olğanı içün degil, diniy, milliy ve maneviy degerlerini, qıymetlerini ğayıp etkenleri içün yoq olıp ketkendirler. Kereksiz qavğalar, qardaşlıq duyğularınıñ azalıp, Aqaretlerniñ çoqlaşması, insanlarnıñ bir-birlerine olğan işançnıñ bütünley yoq olıp ketmesi, özlerine olğan işançnı da ğayıp etip, başqa milletlerni taqlit etmeleri, zayıf ve küçsüz qalmalarına sebep olğandır. Amma bizni Yaratqan Allah bizlerge şöyle buyura, Eyilik, yahşılıq yapmaqta ve taqva, Allahqa qarşı kelüvden saqınma hususında bir-biriñizge yardım etiñiz. Amma günah ve duşmanlıq hususında yardımlaşmañız. Allahqa qarşı kelüvden saqınıñ, çünki Allahnıñ cezası pek şiddetlidir, dep buyura Alla Taalâ Maide suresiniñ ekinci ayetinde. Muhterem müslümanlar! Vatan olmasa, millet de olmaz. Millet olmasa da, devlet olmaz. Bir milletniñ varlığı bir Vatannıñ varlığına bağlıdır. Millet olıp, bizler bugün ecdadımızdan miras alıp qalğan aziz Vatanımıznı, milletimizniñ birlik ve beraberligini, dinimizni, tilimizni, medeniyetimizni ve umumen öz kimligimizni eñ güzel şekilde saqlap. Qorçalamaq kerekmiz. Qardaşlığımıznı, birlik ve beraberligimizni bozmaq istegenlerge, aramızğa fitne-fesat urluqlarını saçmaq istegenlerge asıl da fırsat bermemek esas ğayemizdir. Bu sebepten muqaddes qıymetler oğruna Canını feda etken ecdatlarımızğa ve bütün dindaşlarımızğa Yüce Allahtan rahmet ve mağfiret tileyim, ruhları şad, yatqan yerleri cennet olsun deyim. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفي فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Alla Taalâ buyura ki, Şübesiz Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum etmekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.